Felis mainta. Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabièrna, e prome djabièrna pa luna di februari. Pa nos un placer, den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos brinda pa asina ki desea bo un felis mainta. Na cada un di bosan cu ta cumpliendo un aña mas di bida we nos sincero felicitacion. Y awe manera semper nos ta cla pa felicita tur esan cu ta cumpli aña. Happy birthday to you. Hopi bendicion. Ta un otro djabièrna ma a djabièrna di yen di actividad. Awe mainta mes tin e jump. Jump in y jump up, como te yama escolar, di tur schoolnan to ta bay jump pa 10 ora di mainta segun esaki ta cuminsa, que den diferente cayenan, bo por bisa banda di schoolnan den centro di ciudad di Oranjestad ta worde cera, pues e muchanan ta bay jump, hopi leuk mes, e muchanan mi a comprende cu hopi schoolnan a print nan t-shirtsnan, ta muchanan mag di corriente nan ta bay jump, esaki ta algo hopi hopi leuk. Y awe tambe, awe ta riba anochi tini e jump up di Savaneta. Eso ta sali na ex guarda di polis, es un bieu, pero e ta bay caminda paden, e ta pasa banda di lama, anto despues e ta end up na centro di bario Savaneta. Anto ya caba tur cos ta cla riba e bo ta wak Fundacion Savaneta, bo ta tur e preparacionnan, bo ta wak Aba dal un kere banda bay wak? speakersnan, no, ora bo ta wak Norman ta bezig ta post, tur cos ta cla pa awe. Ke meta bai bira algo hopi leuk. Si abo ke djis, pasobra bo no mester paga pa join, no? Si bo kere t-shirt, bo kere mascarada, nan ta bisa abo ta paga un fee. Pero esei ta bai netamente pa yuda fundashon tambe pa nan por sigui yuda e, si, e districto di Savaneta. Pero si bo ke join, nan ta bisa si dal un mascarada, anto bo mag di baila join nan tambe. Tur hende, by the way. Awe tin e muchanan di skol tambe di Sint Jan, e muchanan di Kadushi Largo tambe lo ta tin nan, nan tin nan ruta tambe, nan tin nan ruta semper ku ta sali for di Sint Jan i bai kaba na Trappers. Na Trappers, perdon, na Sport Boys. Nan ta kaba na Sport Boys, nan e muchanan di skol masha masha leuk mes esaki tambe ta pa wak nos chikitinnan gosando di. Sí, awe ta dia di muchanan, laga nan gosa, disfruta di Aruba su, osea e ultimo ta bisa e lèste lèpnan di tur e aktividatnan karnavalesko ta bai tini. Exacto. Ke men ta basta ta na su lugar pa muchanan tambe por gosa ku skol, ku muchanan, e ta algo di muchanan ke men. Nos ta spera tambe ku tur kos bai bon, ku nan gosa sanamente. E parada grandi den muchanan ta kaba djadumingu bo. Na San Nicolas i djeinan tambe nan ta kima Rey Mumito. Juist, ke ta bai tin hopi aktividat i semper, Ivan, nos ta keda pidi i nos ta hasi súplika manera nos a hasi djaranson kaba, Fundashon Zinha ta pidi pa bo buska bo amigo Didi pa tur e aktividatnan karnavalesko ku ta bai tini. Shornan nos ta pidi atrobe por fabor bo ke sali felis i kontentu Ivan, tur hende ke yega felis i kontentu. Ke men bo bo por dal bo bo biertjes, bo wijntjes en hende kita bo, pero bo tin ku buska e persona ei ku ta bai kore outo pa bosonan. Ke men no bai hasi ku e deskabeyá paso bo ta bisa ai pero mi ta sinti mi bon, mi a dal un par di drinks, bo sa e par di drinks a por kosta bo hopi kos. I i hopi bes nan ta bisa no pero mi kas ta JP tambe. No doesn't matter ke ta JP. So JP un accidente tragico a tuma lugar. Ke men no haci esey. Busca e persona cu ta e core auto pa bo pa tur actividad na Carnavalesco cu bo lo ta bay. Y te fin di siman ki ta fin di siman di nos muchanan. Nos muchanan. Ke men e ora e consumo di alcohol mester ta supposed ta. Bon, bo sa cu happy Minimo, hour, pero ya. happy hours Happy nan na hour tur nan ta lugar. Ah, by the way, nos a lubida riba Juve. Tin Ah, Juve. wel, ta Ate aki. bo sa. Dus actividadnan awe ta cuminsa te den ora di martuga y di djeinan tur hende ta subi pa San Nicolas. Pero un cos si atrobe, nos no kier wak, mi ta bolbe menciona, no bisa ay pero facioso, no, mi no kier wak accidente tragico, mi no kier, mi kier tur hende sali yega cas feliz y contento. Pasobra wak, Ivan, bo ta bay bebe, na modo di bisa no, bo a kibra auto, aba bay, famia keda den dolor, pero imagina bo si bo a dal un otro hende inocente, otro famia tambe den dolor, e no ta pretso no, osea ta busca bo amigo Didi e nanan pa core auto pa bo. Hopi nice, ke mas tin? Bueno, no mucho, ta den bo sa tur hende ta den e cuestion di e fiebre di carnavalesco kinana y naturalmente nos tambe ta join bo den esaki aki rato. Nos ta bay tin musica pa entretene nos, Ivan. Si, si, awe nos tin. Awe ta djabièrnè, nos mester ta musical. The Aruba Invaders, second generation, e di dos generacion den presencia di Nico y Lee. Sí, Lee. Nico y Lee Corner. Nan ta aki nan pa honra nos. Nan ta preparando. Aki rato nos tin un poco di nan musica. Por cierto, den otro informacion internacional mi no sa si bo a tende cu tin un asteroid lo ta pasando cerca di mundo awe. Esaki ta un asteroid cu tin un grandura di un veld di futbol mas o menos. E ta basta grandi. Y pa e lo ta den area, e ta despues di tantu aña e ta bolbe bin bek atrobe. I esaki ta, pero e no ta un menasa pa, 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 e no ta un menasa pa mundu. Tin hopi ta, ta, ta kibra, no? Cierto planetnan cu ta barst, anto bo ta haya e pidanan ey cu hopi bes ta pida grandi. Pero nan, si nan no ta pasa, ban pone no ta menasa pa mundu, esey no ta problema. Sí, pero nan a keda monitor pasobra bo sa nunca. No, no, claro. Mother Nature ta algo hopi dificil pa pronostica. Te awe bo por investigá hopi, pero ta mama naturalesa ta esun ku ta manda. Pero tambe nos ke menshoná, nos ta bai tini ganadornan tambe di Kaiso. Esei man wak, Eseinan ta yegando awor aki pasobra nan tambe tin ku bai toka, kanta na skol, ke men nan tambe nos tin awe mainta tempran, nos ta habri ku músika, alegria, Ivan. Ta Aruba su 70 aña di karnaval, nos ke pa tur hende gos'é sanamente, disfrutá di e temporada aki nana. I ta p'esei nos mainta, manera nos a bin ta hasi for di komienso di aña, nos ta purba kada djobian, nos ta puru, nos ta hasi nos bèshonan pa trese ambiente, músika. Mi kier a gradisí rumannan Connor ku nan ta kita di nan tempu, nan ta traha henter anochi, by the way, nan ta traha duru kaba anochi, pero nan ta lanta hopi tempran. Pa bin duna presentacion bibo aki den den studio. Nos ta Exactamente, gradeci nan djaki nan un sigur na tur doñonan di trabou ku ta koopera ku nos musikonan pa nan por ta akinan tambe. So esei ta un di e e drempelnan ku nos tin, no? Ku ku nos musikonan ta no ta biba di musika so, pero nan tin nan trabou fiho tambe i nan tin ku pidi koperashon di nan hefe pa nan por haña mitar dia òf parti ora di dia pa nan por. I esunnan ku ta traha na diferente kamindanan anochi aki rato nan ta skucha di e rumannan Connor unda tur nan ta duna presentashon por follow nan tambe por bai tambe pa asina nan tambe por disfruta di nan musika. Manteniendo e musika bunita aki den. Si, ami ta gusta Steel Pan, so ora bo skucha Steel Pan ta Caribis, ta Caribe, bo ta sinti bo sa, mi ta gos'e. Aki rato nos ta bai tin hopi musika, pero tambe nos ta bai papia di burn-outs, Ivan, Ku ta un tema, e ultimo mi ta bisa sinku, sinku, seis añanan ta algu hopi, ta bin hopi mas dilanti. Banda di e stress bo tin burnout. Anto aki rato tambe e psikoloog ta den kas ku nos pa nos papia ki momento bo ta burnout. Tin hende ta di bera no solamente nan ta kana frustrá, rabiá i ostiná na nan trabou, pero esei tin ke ber ku burnout kisas ku nan mes no sa ku nan tin. E fasioso ta ku hopi hende no sa ku nan a burnout. Den un dilema bo no ta comprende, anto si bo no ta sali busca ayudo, bo no ta haña sa tampoco. Y aki rato e specialista ta splica nos dicon e ta importante pa busca ayudo. Si hende ta bisa, no, ya, mi ta bay un weekend manera mama, relax. Sí, bo relax. Ma bin traha bek, anto tur cos ta ok. It's not happen that way. Ke manera aki rato nos ta duna e consehonan pa esaki tambe. Ok, sin mucho mas nos ta cla pa cuminsa riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta dos di februari, nos a pasa rond mundo wak kiko sosode y nos a pone nan den un segmento hopi special y hopi gusta. Pa nos ta un placer haci esaki pa bo. Ban wak un rato kiko pasa riba dos di februari, riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta na e di dos dia di februari, riba un dia manera awe den historia. Awe, den un periodo di dos dékada, dos presidente elegí ta huramentá riba e mesun fecha na Venezuela. Tambe nos tin e storia tras di e reskate di 955 minero ku a keda será pa mas di 30 ora den un mina di oro. Nos ta kla pa konta bo loke a pasa riba un dia manera awe den historia. Un siman despues di a derotá e régimen di e lider di Uganda, Milton Obote, pa medio di un golpe di estado e general di divishon Idi Amin Dada ta deklará su mes komo presidente di Uganda i general di e forsa armá. I will well and truly exercise the functions of the head of government of the Republic of Uganda, so help me God. Amin tabata hefe di ehérsito i forsa aérea di Uganda for di aña 1966 i a tuma e poder mientrastanto ku e lider derotá Abote tabata for di e pais. Jaime Lusinchi. Bou di e lema di un gobièrnu di ousteridat i sensibilidat sosial, Jaime Lusinchi ta e presidente elekto di Venezuela ku 56.72% di e total di esnan ku derecho di voto den elekshon presidensial di dia kuater di desèmber na aña 1983 te ku aña 1989. Riba un dia manera awe na 1984 e ta huramentá i ta tuma ofisialmente e presidensia ku un parlamento mayoritario di su partido Akshon Demokrátiko. Den e sentido aki, den e promé añanan di gobernashon, nan ta karakteris'é pa trata di fomentá sierto stabilidat di e krísis ekonómiko, reaktivá e ekonomia, e oumento di preisnan di petrolio i refinansiamentu di e debe eksterno. Kedando den historia di Venezuela, e origen di e Constitucion Venezolano a cuminsa riba un dia manera awe na 1999, na momento cu e presidente constitucional di e Republica di Venezuela den e Capitolio Federal caminda e Congreso Nacional a reuni. Hugo Chávez Frías ta pronuncia e huramento di ley. Juro delante de Dios, juro delante de la patria, juro delante de mi pueblo, que sobre esta moribunda constitución haré cumplir, impulsaré las transformaciones democráticas necesarias para que la República Nueva tenga una carta magna adecuada a los nuevos tiempos. Lo juro. Si así lo hiciere. Úniko, un konstitushon ku Venezuela ta awe loke e ta. Riba un dia manera awe na 2018, nan ta reskatá 955 minero kendenan a keda atrapá pa algo mas di 30 ora den profundidat di un mina di oro ku yama Beatrix Gold Mine, den e siudat ku yama Welkom, ku ta e di dos siudat mas grandi di e provinsia di Estado Liber di Sur Afrika. Tabatin un mal tempu den e área ku a kousa ku koriente a kai afó. E liftnan ku ta baha i hisa e mineronan no por a funshoná mas. Eventualmente, e grupo ku tabata trahando den e sheft di anochi tabata trahando den profundidat di 23 diferente nivel, ku ta bai te na 3230 pia bou tera. E maneho di e kompania Sibane Stillwater a perkurá pa baha awa i kuminda durante ku nan tabata atrapá. Ningun minero no a sufri daño personal. Ora nan tur por a sali, nan a haña atenshon médiko i ayudo sikológiko. Riba un dia manera awe, na 2021, Jeff Bezos, e kreador i hefe ehekutivo di Amazon, den e di tres kuartal di 2021 ta renunsiá su posishon despues di 30 aña i lo keda remplasá pa e CEO di Amazon Website Service, Andy Jassy. Jeff Bezos a keda komo presidente ehekutivo di e empresa ku e mes a krea na 1994 komo un online bookstore for di den garashi di su kas i ta konvertí awe den e di dos hòmber mas riko na mundo ku un fortuna balorá na 196.4 bion dòler. Den e parti informativo Aruba Verse 2.0 a organisa den su unidad a organisa di Expro Desk pa ofrece diferente tayer interesante riba diferente topico tecnologico den e den digital moderno. Djarason 31 di yanüari a tuma lugá e di kuater tayer kaminda e focus pa kapasitá e públiko den e mundu kompleho di merkado finansiero, inkluyendo trading, stocks, forex, binary options i e kriptomoneda. Sharon Meyer i John Geerman ta konta nos mas di e tayer aki. Nos ta duna lesnan priva, so nos ta nos ta bezig ta preparando diferente workshopsnan unda nos ta bai un tiki mas in depth anto ku e lesnan. I ora nos duna lesnan priva semper nos ta duna manera tres pa kuatro ora pa dia depende e persona su schedule i nos ta bai poko poko splikando tur e basikonan i e koki no ta actually nada difisil. Un un persona por siña tur kos di trading den tres luna. E problema ta bo psicologia, cu ta algo cu semper nos ta splica, si bo no por domina bo psicologia, si bo no tin pasenshi, e no ta bay work out pa bo. So, esey ta loke nos ta purbi traha riba dje despues cu e les keda cla. Si, nos ta wak cu e cos ki ta bay atrae mas inversionistanan. So, basicamente e ta depende cada persona kico a nan kier invest den dje, pasobra AI ta bay. Bo por bisa den e próksimo sinku o dies añanan AI ta bai dominá mundu, e ta bai bira hopi mas fásil, trabounan ta bai bira mas fásil. Mi ta rekomendá hendenan ku ke un bon trabou den futuro studia AI, studia cyber security, pasobra esei ta bai ta hopi importante. Loke ta trading i loke ta biniendo awor ku ta cryptocurrency òf e blockchain ta bai ta e nobo plaka di mundu. So no ta bai tin plaka Ban bisa den forma di papel mas. Tur kos ta bay ta digital. So ami, ami ta wak ku si e próksimo, ban bisa e e nobo generashon ta bay focus den esei. Esei ta bay ta e nobo trabounan. Eigenlijk esaki ta un proyecto a cuminsa caba desde september, e ta den colaboracion cu Full Stack Foundation, unda cu nos ta trece eigenlijk tur loke cu ta tecnologianan nobo pa nos entrepreneursnan local di Aruba por beneficia di dje. Por ehempel nos a Kuminsá ku tópikonan di Bitcoin, sorry, blockchain, kriptomoneda, di kual tabatin esta un tayer unda hende a haya actual Bitcoin tambe. Dus p'esei mi ta bisa e ta ègt e parti práktiko di dje tambe. Pero tambe tur informashon over di inteligensia artifisial. Anto awe nos ker hasi e parti mas práktiko ku ta ègt e parti trading men. Kon bo ta trade ku forex I ya, bo tin di diferente otro manera, kriptomoneda tambe, i asina kon e merkado ta ta move pa hendenan haya un idea eigenlijk ku tin ora bo tin miedu pa hasiel, pero ora nan wak nan por haya mas mihó eigenlijk ku e bo por start kunel. Proyekto aki nos ta invitá un i tur. Ta eigenlijk termina na maart, pero Directie Economische Zaken tin un otro unidad cu ta idea, tambe ta duna diferente workshopnan mescos Expert Desk cu ta completamente gratis y cu ta duna di tur e topiconan kinana. Dus e ora ey pa eigenlijk haci uso, beneficia di e conocemento akinana y cu nos tin expertonan profesional pa guia un y tur den tur e topiconan kinana. Ayera tuma lugar eleccion di Reina y Prinsi Pancho di Kibrahacha, un mainta sumamente bunita yena di color, creatividad y spontanidad di nos grandinan. Un publico grandi por a goza di un actividad di carnaval bon prepara pa henter e team di Kibrahacha. Awe ta bai baha corona pa nos reina saliente. Nos ta yama e cuatro participantenan pa Best Costume. E costume mas creativo. E costume mas creativo a bai pa Señora Azucena Henriquez. Fuerte aplauso, fuerte aplauso mas duro. Fuerte aplauso, Asente Canal, costume mas luhoso. Señora Rosa Ali, Costume mas colorido, Centro di Placha 2024. Señora Arinda Jacob. Un fuerte aplauso pa nos reina mas popular, señora Elvia Cruz. Judith Antonia, mihor mensahe. El a representa e grupo di Line Dance. The best presentation a bay pa candidata numero 4, señora Maria Hendrika. Público a ta reina di mihor presentacion. Maria Hendrika, tabata candidata numero 4. Un aplauso mas duro. Ata boso best costume. Pa reina di Kibrahacha obviamente. Best costume, Estelina Germania. Un aplauso di publico pa nos ricibi nos reina di Kibrahacha 2024, a bay pa candidata numero uno, señora Margot. Reina di Kibrahacha. El a representa e grupo di Ora di Mami señora Bell. Ata boso reina! Masha bunita mes Kibrahacha a celebra nan fiesta di carnaval. Na Aruba tin un tradicion unico na momento di celebra hacimento di aña. Nos ta felicita un persona door di canta happy birthday pa nan den cuatro idioma, Papiamento, Spaño, Ingles y Hulandes. Wel, bo tawata sa cu e tradicion aki ta na Aruba so bo ta ñe? Nos colega Yente Liu ta bay conta bo mas di esaki. It is especially special to celebrate a birthday in Aruba because you get multiple birthday songs, which isn't necessarily the case around the world. How many birthday songs do you know? I know one. Probably two at the most, maybe. I just know one. We sing all four languages together at the same time. Start with one, then go with the other. So it go here in Aruba. Basically, I think we sing about 3 to 4 songs. One is in English, of course, happy birthday, the usual. Then we sing cumpleaños, which is in Spanish. And then we sing Lang zal ze leven, which is in Dutch. And then in Papiamento, we sing Si no tin bolo, nos ta bay riba cabay. We say it in English also, happy birthday. We say cumpleaños feliz. And then we sing Lang Like the Leven and the Gloria. Hoera! Hip, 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 hoera! Starting with a happy birthday to you, then we go with the Dutch. Lang zal hij leven, lang zal zij leven. And then Papiamento, cumpleaños feliz in Spanish. And then finally we hit the road with hip, hip, hoera! The tradition of singing multiple birthday songs in Aruba is one of a kind. The celebratory gesture speaks to the inclusivity of the island, reinforcing just how deep the hospitality DNA runs on this one happy island. I think it is unique, especially because we dominate several languages here in the, on the island. Not solely the, our native language, Papiamento. We speak Dutch, we speak English, Spanish, and some other languages. And that's what makes it unique because we can make anyone feel at home while singing and make it an unforgettable moment. It's very unique because in my country we only sing and only one song. That's it. But in Aruba they sing different and then they wish you different language and I love it. They say pam pam pa hurrah! We all speak about four to five languages depending, so for us it's unique. When somebody asks us and we do tell them, hey, we speak four to five language free, fluently, they're like, oh wow, how do you do that? You know, but in school we do get about three already. So, you know, and with our native language, Papiamento, so that means that's four. So for, for me, it's, it's a proud moment to do that. Some visitors of our island have witnessed this tradition in restaurants and other places. They seem to appreciate it. It makes it interesting and unique for the, the people here because I only know one version of it. So it's just, you know, it's, it would be special, you know what I mean? It's, to somebody to, to sing it in four different languages to me, you know what I mean? I think it's special because most of the time, yeah, you're lucky if you get one. Usually it's going to be happy birthday. They might follow that with how old are you now, but not four or five. You're, you're lucky if you get one most of the time. I think it's very interesting. I think we should do that in the States, actually, to learn, you know, especially Spanish where, you know, we live. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Lang lang zal leven, lang lang zal leven, lang lang zal leven and the gloria, and the gloria, and the gloria. No tin bolo, nos ta bay riba cabay si no tin bolo, nos ta bay riba cabay si no tin bolo, si no tin bolo, si no tin bolo, nos ta bay riba cabay. Hip, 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 hurra! Feliz cumpleaños. Hip, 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 hip. Hurra! Hip, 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 hip. Hurra! Medio ta informá nos awe djabièrnè dos di febrüari ku nos tempu ta parsialmente nublá ku un chèns pa yobida pasahero. Bientu ta for di direkshon pariba ku forsa entre binti pa trinta kilometer pa ora i por bin ku ráfaga te 39 kilometer pa ora. E situashon general, nos region tin un atmósfera relativamente seko, esaki ta strobando desaroyo di formashon di nubinan ku por produsí yobida. Sin embargo, durante fin di siman aki ta mustra ku lo por tin un oumento leve di humedat i esaki por trese algu di yobida pasahero i ta varia di lokalidat. Si nos tin muchu kambio nos por spera un poko dia un poko mas fresku i yobida pa e diadomingo aki. I atrobe e ta varia di lugar. Den e dianan aki nos tin poko molèster trobe di e stòf fini di Sahara. E ta strobando visibilidat pa algun dia kaba i e lo sigui asina. Pa personanan ku ta sufri di alergia di stòf òf ku tin problemanan pa halamentu di rosea, tene esaki na kuenta. Kondishon di laman den zùit ta dos pa tres pia i olanan parti pabou di nos hotelnan chikito te grandi te rònt di Westpunt, laman ta generalmente moderá ku olanan entre tres pa kuater pia. Solo ta baha awe seis ora i 41 i ta sali bek maña mainta sinku minüt pa sa di shete. Resumiendo p'e fin di siman aki nos tin un awe i mañan biento solo i e diadomingo aki ta pronostica ku por tin un dia un poko mas fresco. Tene kuenta pa e molester di stof di Sahara. ta dominando pa e próksimo dianan. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé guest, nos ta bai kombersá over di burnout, un tópiko sumamente interesante. Djis ora nos ta bèk. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. E nos ta kla pa kuminsá ta djabièrnè shona aki rato parti musikal ta start sali pero tambe nos ke kòrda bo ke ganadornan di Kaiso Soca tei kaba in the house aki rato tambe nos ta entrevistá nan promé ku nan sali bai pasobra nan tin vários kompromiso awe. Dia ta largo shonan ke men. Aki rato nos ta bai tini e parti mas musical y carnavalesco, ya cu nos ta drentando otro fin di siman yena cu actividad. Pero un rato pasa nos a conversa y nos a contaba un poco riba loke ta burnout. Tin hende no sa mes kico ta burnout. Nan ta confundi stress cu burnout. Ki momento mi tine? Ki pa haci? Mi por keda traha asina ey cana rond cu burnout? P'esei Sabrina awe ta huntu ku nos pa konta nos un poko di lokual ku ta burnout. Tambe ta bai tin un seshon live ku abo por join pa otro, ya, dia 28, no otro siman, dia 28, kaminda abo tambe por sa mas di e tema aki. Sabrina Moro, bon dia! Bon dia, Xiomara, kon ta bai? Danki. Felis ku bo por join nos un rato, Sabrina, mi sa ku bo tin hopi kompromiso. Sabrina, diferensia entre burnout i stress? Sí, hopi biaha nos ta kere ku kon stress ta algu temporario ku por pasa, sea nos a lubida telefon na kas, of un accident chikito, of kiko ku ta ku ta algo temporario ku ta krea un un respons fisico den nos kurpa, ok, ku nos ta on guard. Ban bisa nos a wak un tiger ta drenta e studio aki, nos ta kore bai, pasobra ta fight or flight. Esei ta e respons ku nos ta alert pa peliger. Pero ki ta pasa ora tin un burnout, e ta algo kroniko, e ta algo di largo plaso ku e kurpa no ta supos di kustumbrá pa un strès asina largo i hopi hende tine pa hopi añas kaba promé ku e kuminsá show na trabou awó. Burnout ta básikamente e ta sosodé na pia di trabou. Dus ora nos papia di burnout e ta pasó e ta kuminsá na trabou. Despues e ta afektá ful áreanan di bo bida. Pero e ta kuminsá na trabou. E ta ègt un fatiga, no un kansansio de bes en kuando, pero un fatiga mental, físiko ku ta no ta laga bo ni sosegá, dus bo tin problema pa drumi, no ta laga bo pensa bon, bo ta haya hopi depre e por bo por haya depreshon, e ta kousa iritabilidat, e ta kousa aspektonan negativo pa ku bo trabou, dus ku bo ta kuminsa bira mas síniko, bo ta kuminsa odia e aspektonan di trabou ku bo no ke ni bai ni lanta pa bai trabou i bo no tin e forsanan. Pero tambe ku bo ta sinti bo ku bo no ta kapasitá pa hasi e trabou ku bo ta hasi. Bo ta sinti ku bo ta un fraude, bo ta sinti ku bo ta un impostor ku no sa hasi e trabou pasobra letterlijk esei ta debilitá bo físikamente i mentalmente. Pero e ora bo bo tin ku buska ayuda. Ki ta pasa si bo keda a largo plaso ku esaki, Sabrina? Bo a kaba di menshoná algun problemanan di salud ku ta duna bo, pero bo a menshoná tin hende ku kisas tin años kaba ta traha asina ki ta biba kuné. E ta peligroso bo keda kuné pa largo plaso? Bo ta supos di buska ayudo? Bo ta supos di buska ayudo. Hopi hende no sa ku nan tine. No tin un set di kriteria diagnóstiko pasobra for di 2019 el a bira un síndrome ofisial, pero e no ta un diagnose médiko. Dus hopi bia ki ta pasa ora nos bai dòkter nos tin strès, por ta nos por haya un dos dia AO òf ah no, nan mi bai fakansi òf nan mi bai dal un biña. Of nan mi bai hasi un tiki shopping. No, e no ta kita asina fácil manera bo a bisa awor ei, bin bai vakansi bin bek. No, ki ta pasa? Ku e chèns ta hopi mas grandi ku bo por haya un depreshon, e chèns ta hopi mas grandi ku bo por haya ansiedat òf tambe problemanan di kurason. Hende ku ta sufri di burnout tin un chèns di 20% mas grandi pa haya atakenan di kurason òf problema di diabetes. Dus e ta letterlijk impaktá ful bo bida. I vooral e parti di insomnio tambe ta algo hopi importante. So, tur tur hende mester su descanso, e mente mester por descansa. Anto imagina bo si dia den dia afo bo ta biba ku e problema aki, Sabrina, e ta bai duna bo otro problemanan riba kurpa, pasobra bo mente mester por descansa. I dor di esaki bo no ta descansa, ta mas problema di salud ku bo a kai menshoná, bo ta bai haya. Ke men e urgensia pa buska ayudo mester, bo no por warda mas. Bo no por warda mas, soiso ami lo bisa prome cos ta acerca dokter cas, realisa cu tin un problema, papia na trabao tambe, pero tambe ta bon pa manage e nos boundaries, kico nos por haci nos mes, dus bo por haya un pildo pa relax, pero kico anos por haci nos mes, soiso pone boundaries, dependiendo di ki tipo di trabao bo ta haci, Xiomara bo ta sa cu hospitality ta tin e rate di burnout mas halto. Hende ku ta traha den área di hotel, tambe hende, por ta no kinan na Aruba dje tantu, pero hende ku ta traha den fabrikanan, den assembly line. Number tres ta healthcare. Oh, yes. Trahadónan, trahadónan den área médiko, pero tambe edukashon ta number kuater. Dus den edukashon, den jufrou di skol tambe e rate ta hopi halto. I ki nos ta hasi hopi biaha? Nos kier traha mas largo, nos no ta drumi pasobra nos tin yet di deadlines. Dus e ta sumamente importante pa pone boundaries, pa bisa, ey, despues di tal ora mi no ta contesta telefon of mi no ta contesta mail, of papia cu coleganan na trabou of cu e hefe di trabou, y hopi bia e leiding tin un rol hopi grandi pasobra por ta e trabou ey no of no ta apto pa e persona ey, of e horarionan, of hende cu tin hende malo na cas. Dus tur e cosnan por wordo besproken si tin comprondimento entre leiding of management I e trahadónan, pasobra uiteindelijk burnout ta algo di trabou. Juist. Pero si e trabou no ta apto pa bo i esaki ta un kunsumishon pa bo, ta un kastigo pa bo, bo ta wak bo salú ta bai atras, bo ta wak ku bo no ta e mesun persona mas. Mi ta mi ta kere ta e momento si pa bo tuma un desishon pa buska un otro trabou shonó. Pasobra esei ta bai kaba ku bo a lo largo. Bèrdat ta kisas hopi bes bo ta bai pa e trabou i bo ta paga bon, bo tin benefisio, pero si e ta bai ten kosto di bo salud, shon ami ta bai bisa bo ku un bida so bo tin. Take control di dje. I p'esei nan ta yama burnout the silent killer. Pasobra e ta kruip, kruip, kruip te ora e debilitá bo ful, anto e dia di mañan bo no ta bai tin e energia ni e salud pa sigui buska un mihor kalidat di bida. I e ta afektá bo bida personal tambe. Ora bo bai kas, ta bo strès, ta bo burnout, bo ta bai hera pa bo yu, bo kasá, bo pareha. No ta bida tampoko. Tantu bal fin di luna bo ta kobra, pero bo ta biba ostiná, amargá, frustrá. Ata, bo haña un atake kurason, Ba bai, bo ta kere ku mi ta kere ni awendia ni kransan ta manda pa bo si bo muri. I promé ku nan a dera bo ya tin tres hende na bo lugá kaba, ke men. Ta bèrdat. E no ta worth it tin ora ku si bo tin un trabou, foral ku bo ta sinti ke no ta pa bo, e ta kunsumí bo shonnan, bo tin ku take decision, bo tin ku tuma desishon. Korekto. I take care di bo mes. Hasi ehersisio físiko pa relahá e kurpa, relahá e mente, pero tambe e drumimento, manera bo a bisa Xiomara. E drumimentu ta sumamente importante. Si e celebro no ta traha bon, kere mi e resto di curpa no ta bai funciona. No ta bai traha bon. Foral hende muher y hende mas young tin mas chance di burnout. Sowiso hende muher nos tin e guilt si nos ta traha, si nos tin yu, si nos ta casá. Dus ta manera un octopus. Y muchanan young awendia ta high functioning pero hopi bia riba cafeina, riba deadlines, riba stress continuo, ta manera e tiger constant ta den e curpa. Anto bo no por biba asina pasobra pesey tin obesidad tambe. Mas stress bo tin, mas e nivel di cortisol ta hisa y mas obeso bo ta, dus mas chance di haya diabetes, problema di curason, dus e ta un vicious circle. Y pesey te awe, banda di esey di comemento malo, pero pesey te awe bo ta wak cu Aruba su porcentahe di hendenan overweight ta halto. Awor bo ta comprende tur e conan cu e punchesnan, e ta un di e factornan, tin hopi mas, pero ta un di e factornan. Pa locual cu ta pa nos conclui e parti akinan, bo ta bay tini live sessionnan tambe via di hospital? Con esaki ta hinca den otro Sabrina? E live session ta bay ta 28 di februari, djaranson 28 di februari pa djesunor di mainta den e Facebook page, Instagram di hospital. Keme enan kico nan tin cu haci pa join bosonan? Gewoon subi live. Subi live Si, bo ta bay ta? gewoon like e page di hospital, anto gewoon ta pending pa djesunor di mainta, anto e ora por wak e live. Ki dia ta atrobe? 28 di februari. Ta kai riba un djaranson. E ora nan por join bo. Nan por join. I nan por hasi, bo, hende por hasi Esei mi pregunta. ker a punta, Yes. si nan por hasi pregunta. Si, si. Nan por mand'é via e messenger di, di hospital, anto e koleganan lo kontestá òf lo bisa mi e pregunta, anto nos por kontestá nan live. Vooral e parti ku bo menshoná ku hopi bes ora bo bai huisdòkter nan no ta rekonosé, rekonosé ainda burnout. No. Anto esaki ta importante ke pa bo hasi, abo mes tin ku insistí e ora ku bo mester un tratamentu. Mi sa si, no, Sabrina, ke no ta un sekreto mi ta kere pa ful Aruba, ku tin wachtlijsten si por ehèmpel pa haya un spesialista, un sikoloog den e kaso kinan. E wachtlijst ta hopi haltu, pero mi ta bisa si atrobe bo no por warda, tin partikulier. Bo tin ku saka plaka pa bo salud. Bo tin ku invertí. Mi ke mende bo tin ku invertí. Si bo no ta bini aanmerking, e lista nan ta bisa bo ku te tantu luna i bo ta sinti ku bo no por warda shon, ami ta bisa bo saka plaka, paga un partikulier. Pero bo mester mester di ayuda. Korekto. I bai psikoloog no ta ningun tabú. E ta algo sumamente normal ku nos tur komo ser humano lo por benefisiá. Sigur ku si. Kere mi ku e ta yuda bo masha hopi mi bo ta sinti bo light, e ta yuda bo, e ta guia bo mentalmente ora bo por tuma bon desishon tambe, no desishon emoshonal ni tampoko e desishon di keda struggle den bida. Niun hende mi por struggle shona. No hasi, no pensa e kos ei ku bida ta duru, mi tin ku struggle, no ta bèrdat. Bida ta loke abo kier pa e ta. Abo tin ku baha bo standardsnan hopi bes pa bo tin un bida trankil. No ta tur kos ta plaka awendia. Sabrina, danki pa kompañá mi. Danki na abo. Nos ta hopi kontento pa bin. Sabrina tin mas aña den e dianan aki mi ke men den ful e lunanan ku ta bin, ful e aña akinan Sabrina ta bai bin mas bia pasobra e temanan ku Sabrina ta trese dilanti ta hopi hopi importante i nos no por neglishá esakinan. Aki rato ora nos ta bèk nos tini mas pa bo den nos maita. Epa! Ate pareha pensionado cu yen energia transformando necesidadnan diario den experiencianan extraordinario. Y ata Tessely, un young professional, un aventurera cu ta balora eficiencia y ofertanan cu no tin rival. Y conta cu e famia dinamico, man yen, pero nan semper ta transforma momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. Y esaki ta Chris, introduciendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kico? Sí, asina mes! Awor bo por spaar y redeem na Ling and Sons, bo one stop destination pa recompensa. Cu Fun Miles ta beneficio so bo tin! Hasta aquí nuestra información por el día de hoy. De parte de todo nuestro equipo de trabajo, les agradecemos como siempre por su fiel sintonía. Continúen con la buena programación en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. 3, 2, 1, clear. Mi nombre es Jerica Benítez, trabajo en el departamento de Telenoticia, en el área de primera plana. Recuerda seguirnos en nuestras redes sociales porque tu opinión es muy importante para nosotros y queremos saber qué te gustaría mirar. Y nos ta back awe pa nos continua cu nos invitadonan y bani mi mi tin honor di para cu e legendarionan cu e aña aki ta domina nos musica pa loke ta e ambiente di carnaval. Bani aki mi tin Mister Galloway Junior, e ta bira e the new monarch den Power Soca cu tabata un division nobo cu Asociacion di Musica y nan tur a opta pa pasa esaki, pero nos ta conversa cune, nos ta contenti di yama the new rookie of the year, Big Reckless. All right man, mi mi no ta tin nodi di wak ta cua, ma djis wak e size mi di ok, that's one. Y mi gran amigo tambe EK, cu awe ta akinan como the Kaiso Monarch di e nos carnaval number 70. Ta cu nos cuminsa cerca nos amigo akinan, Galloway Junior. Yes sir. Yes, pabien. Thank you, thank you. Good morning. Bon dia y tell me un poco di e cambio di di Power Soca pa Groovy Soca y Groovy Soca pa Power Soca. Well, um, Pa nos, pa hende, pasobra hopi hende toch ainda no ta comprende exacto. Hendenan cu ta den musica ta comprende esey. Yeah, yeah. Well, um, as you can see, Power Soca was always uh, my stuff. Uh, I always been a power soca singer, so this wasn't new for me. You know, I just uh, lift up the tempo because we was always on 148 or 150. You know, now we just lift up the tempo a little more. You know what I mean? So we always sang power soca, Purchase a power soca, memories, um, non-stop. Every song I ever sing was a power soca. But this year I had a category of groovy, so we just slowed down the tempo. It's, it's, all a matter, it's all matter of the tempo. It, it's a tempo and the groove that you put if, into the if tempo. we go back, uh, uh yeah. uh, that we used to call road march. Yeah. Like uh, we know Claudius. Yeah. Uh, what what is Claudius? Is it a power soca in the in the range of power some, soca offices in the some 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 would be a power, some would be a groovy. But okay. the thing is, you know, like if you if you want to use all the seasoning you have in your in your cabinet, mm -hmm. and then you wouldn't know what you have. You just have a song. You have a soca. Okay. You know what I mean? It could classify as a, a, a groovy, depends on the, the, the BPM, or it could classify as a power, depends on the BPM. That's it. You know what I mean? But uh, it actually is the BPM. That's the BPM. Simple as that. Uh, because you could take the same song that is at 150, slow it down at 130, you have a power and you have a groovy. Simple as that. Y kico bo ta kere e publico ta bay gusta mas awo? You know, they love craziness. You know, we are Rubans, we love craziness. You know, because we have the bachata, we have the merengue. So we try to put everything, you know, that we know into our music, and that makes it unique. We have a unique style of making music, and that's great. You know what I mean? But that's we own. That belongs to Aruba. You know what I mean? Yeah. What's your song about? My song is Mash Up, because every carnival is mashing up. You know what I mean? When, the, when you touch the road, it's jamming up. You see me? So you just come to mash up the party, mash up the road, mash up the carnival season, you see me? But in a positive But, but uh, singing, singing this kind of uh, song, the, this, uh, is, it requires a, a special um, uh, way of pronouncing the words. Uh, like uh, we know, we all know English. Yeah. But you're not uh, singing English. You're singing with the slang. Not really. It's, it's that's part. It's part. No, that's the way I talk. You know what I mean? Okay. All, of we, all of we talk English different. Yeah. Some of us talk Yankee English, you know, the, the American English. And some of us talk the Bush English. But that's a sauce. You know what I mean? It's, yeah, that's man, where the it, sauce is. It's like Creole. you know what I mean? That's it. That's it, man. Okay, it's a pleasure. Let me meet yeah. uh, now uh, our big reckless man, yes, uh, Rookie of the Year, yes, Pabien. Thank you. And uh, what's the feels? Ah, tremendo, tremendo, tremendo. Te sinti echt, echt letterlijk ainda bo sa, no, mi no, mi no por besef, pero we're here, we're here. E um, kiko tabata e, e sentimentonan pa esaki den sentido um, bo a menciona como the Rookie of the Year, e publico a acepta bo, uh, cuanto aña bo ta participando caba, tur e detaye. No, no, the Rookie of the Year, pues, esaki ta mi prome biaha. Prome biaha riba stage. Correcto, esaki ta mi prome biaha ta participa. Okay. Pero sowieso mi tata ta participa hopi aña, Galloway. Mi, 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 mi ta, mi ta bin bou di nan ongeveer. Okay. Pasobra mi ruman grandi ta participa, mi ruman muhe chikito tambe ta participa. Ami ta bin mas den mundo di MC ke kone, pero esaki ta mi Okay. prome biaha gewoon riba stage si pa ku soca. Y kiko ta feel? Tremendo, tremendo, tremendo. Gewoon habri full un otro porta pa mi, bo sa kon? Ok, hopi nice. Nos bai un rato pa nos amigo EK, esaki ta e e Kaiso. Yes, E sir. Kaiso Bon dia, bon dia, Monarch, bon dia. Calypso. Prome biaha? No, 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 no. Mi tin 20 y algo aña ongeveer participando den e Road March Calypso, awor Kaiso en Soca Monarch. Aña 2001 ta mi prome biaha cu mi a participa den e festival aki. Mi prome biaha, mi e prome biaha cu ta haña corona? Como Kaiso King? Si, si, sigur, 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 si. Nice. Yes. Kico, kico ta ta storia di bo Calypso? Bon, e storia di mi Calypso. Ah, for Kaiso. Falta, falta potasio. Falta potasio. Si, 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 si. Ey, hopi. Contame un tiki di dje. Bon, bon, ya, mi ta traha na Compra NV y ya, nos ta distribui e, e, e bacobanan di Tropic Alley. Dus di eynan mi a bin na e idea pa bin cu un Calypso cu e titulo di Falta Potasio. Ok. Caba caba cu storia? Ya, e falta potasio, no? Dus m'a pensa, bo sa, pa bin cu enkele mi ta tin mas idea tras di esaki, pero dor cu bo no por subi riba e escenario cu un brand, promoting a brand, pasobra e ta clash cu e e sponsornan oficial di e evento, m'a dicidi pa toch subi mi mes, sin mi jardinero bisti, y asina presenta mi show, no? Hopi hopi nice. Y e publico a gusta? Si, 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 sigur. E tabata catchy. Mi estilo di calypso tambe ta e estilo di calypso style ya, manera Claudius Philips di antes. Haci un tiki comico, menciona nombernan, dus haci un tiki pret, pa pone asina. Hopi great. Pabien na esaki y laga nos ban bek e duna un tiki luz riba nos nos Rookie of the Year. Kiko ta e plan awoki pa ku bo tin e titulo aki? Ah no, e plan ta souiso pa sigui, paso ya anos anos ta tuna yòn ke men. Anos ta bin despues di e grandinan ku ta porta nan no ke kompetí mas. Pero bo sa kon? Anos ta bin nes ke men. E ta sigui, e ta sigui di kinan, e ta sigui. Bo ta haña ku e e kambionan, pasobra kada aña tin kambionan ta bini den género, kambionan ta bini den tipo di kon nos ta Canta e e tipo di e cancionnan aki. Bo ta com kico bo ta sinti e futuro ta bay ta den e ambiente? Bisa bo bera pa mi, den mi opinion, mi no ta haya cu el a cambia mes ke men. Mi ta haya cu tur tipo di muziek semper ta ta existi. Mane mane cu Galiwea a cabi bisa e muziek cu e ta ta traha ta mes cu esun cu el a gana cu nebe aki ke men. Pa mi tuko ta mi un kos si. I bo presentashonnan? Bo ta bai tin presentashon awe? Kon por laga un beki no un beki un beki menos ta na bo mes sa jump up di skol ku koke mens. Ah si? Bo ta bai skol jump up? Laga. I esei ta na unda? Pabou Esun di Pabou no? Korekto korekto. Hopi great oh hopi great. Trabou tin hopi great hopi great. Asina ta guys pabien hopi hopi nice bosan ta e monarchnan ku ta bai karga nos musika. Lo bai tin un road jam of bo ta kere ta keda den bosonan? A bisa opera, ami mi por comparti con Dios esaki. Ya por mira, mi sa si bo bai contest, mi sa si bo wak tsunami mane bari mop cu tur co. Mi ta kere esaki tambe lo bin como pa cas. No offense. Caya lo papia, caya lo papia. Caya lo papia, Sí, sowieso. Dus awor aki tin e parada grandinan cu ta biniendo y volgens ke paradanan grandi ta sigui bai, pueblo lo Escoge su cantica, no? Sigur, sigur. Kico abo mes como musico ta sinti ke lo bay ta? Bon, wak, Bo ta sinti un. Den, den, den park ta un cos y riba caya ta un cos, no? Park bo ta perform riba stage y mescos cu bo ta zorg pa perform riba stage, riba caya tambe bo tin cu duna bo energy. E no ta e mesun energy cu bo ta duna den e crowd cu ta dilanti bo, sino riba caya bo mester sa con pa handle cu e crowd mirones y bo grupo tambe. Dus e ta dos cos diferente, no? Dos cos diferente. Caya cu park ta otro. Fantastico. Tsunami, si. Tsunami. Nos tin cu zorg pa nos da nos potasio. Completo. El a transforma nos, el a transforma nos. Nos ta bay check di Ali. Nos ta bay check di Hopi great. Ey, pabien guys, un biaha mas. Keep up the doing the good job y bosnan ta e embahadornan di e musica, bosnan presenta e e e con ta bisa e message pa pa tur cos keda netjes tambe. Hopi great y Juve tambe, Juve ta saka. Si ama wak ama wak parada di mucha por cierto ama wak parada di mucha ta un di e prome parada cu ama wak y berdad Tsunami tawata un di e miho bandanan cu a zona riba caya pero semper ta asina tambe. Hunto cu ne bo tin tras di dje e otro banda Enfusion tambe a zona bon y mi tin un otro mas cu a zona mas cu tabata Buleria, fantastico tambe. Dus pero boso ta e guysnan wanda, boso ta e guysnan, keep doing the good job y hiba e nomber di Aruba. Great! Prome prome cu un detaye mas toch mi el a skip el a drenta laga mi puntra Galloway esaki. Pre-finals den december. Yeah. Is it worth it? Um. Qua preparation, yes. Qua um, public attendance, no. Okay. Pero bo ta kere lo ta bon pa mantene toch manera cu ta e? Por ta nos por tweak un par di cos, pero cu nos por release e canticanan fe november caba, yes. Pa nos por tin cantica nobo pa Fakel, perfect. Perfect. Ke mi esey si ta traha, esey si paso erey bo no ta rush pa bay traha cantica den dos dia, un siman di preparacion, you know. You still have preparation and preparation again is the key to success. Exactamente. You have to prepare for you to have a great show and a great music, you know. Ok, pero ami personalmente mi ta kere ku e ta funciona bon, bo ta ripara ora di bin ku e grand final, boso tur ta zeta, polish, hasta bo tin ku bisti bril, meskos ku dal e bril anochi pasobra e cancionnan ta bin zeta y lombra. Anto ku extra potasio. Hopi great. Ok, nos ta bai te asina leu ku esaki. Éxito ku boso paradanan di skol i e next dianan. Wow, esaki ta bira dos siman ku e último last lap aki. Ta bira great. Hopi great. Un aplauso pa bosonan. Nos ta bai den un break i ora nos ta bek nos ta bai tin The Invaders. Still, djis aki rato. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Televidente ta lansa un time out cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Ok, nos ta back pa nos continua cu nos parti di entretenimiento. Awe nos a invita The Invaders Steel, nos amigonan di Connor, Nico y Lee Connor, den nan di dos generacion, lo cual nan ta promote awor aki naturalmente. Algun siman atras den cayanan di San Nicolas dilanti di Charlie's Bar, nos ta tin un bunita homenahe na honor di Mister Lee Connor, cu ta e tata. Despues di hopi aña cu a nos a haña poco di e storia treciendo e musica di Steel Pan, con e Steel Pan a domina nos carnaval, nos cayanan di e temponan y segun e temponan a bay cosnan a cambia y awendia e rumannan aki di chikito door di ta un helper di carga bari pero awe nan mes ta toca. Un storia masha great, nos kier a conversa cu Lee riba esaki. Lee. Pabien un bia mas na bo tata y mi ta kere ta na su lugar pa sigui mantene e fecha ey y trece cosnan bunita cu loke bos a haci na San Nicolas. Sí, nos ta purba pa haci tur tur aña en bo mesa ya prome cu covid nos tabata going full force. Dus mester slow down un tiki, pero nos ta back en nos ta purba pa ya hasi as much as possible. Sigur, sigur. Den pasado nos tin conversacion cu boso akinan, caminda boso ta bezig ta siñando nos hobennan y mi a asina nice cu boso duna nan oportunidad di den publico duna nan presentacion. Si, si, cu nos cu Aruba Panman Foundation, nos ta purba duna nan tur un plataforma unda nan por shine tambe y nan ta haya un tiki di kico e ta pa ta riba stage en toch perform sin bo ta bo tin miedo etc. Pasobra ya cu steel pan e ta hopi diferente. Pero ya pues mester train pa canticanan bon en door cu nan ta haya esey nan mes ta crece den locual nan ta haci. Y awor mes nan ta nan un par di nan bira asina bon nan tambe ta bay toca den parada. Ah, hopi great. Hopi nice. Bo ta sinti si cu e musica ta biniendo back mas Si, den nos comunidad? Pa nos sowieso e musica ta semper, henter dia, tur dia, henter aña. Pero mi ta ripara hier en daar e gruponan ta bira un tiki mas grandi y nan e interes pa e music mes, cu e sonido di e pen, esey ta bira mas grandi. En mi ta contento tambe cu nos tin un tiki, un vinger in de pap den esey pa alivia nos hendenan y nos alumnonan. Y bo ta bastante dunando les ketu bay, no? Ketu bay bo ta dando les? Si, ainda nos ta duna les na School di Arte na San Nicolas y despues cu Carnaval nos ta bay, no por bisa bo mester bin bek, y ora nos ta bay cuminsa cu e otro fase di nos proyecto. Pasobra nos a haña un tiki mas ekipo, bandsnan, dus nos a bai finally. Sí. Manera como bisa bia pasa, un di e momentonan great, den un ocasion asina aki, manera den show, nos ke haña un presentacion di e alumnonan presenta aki nan. Lo ta hopi hopi nice. Bueno, sin mucho mas, nos ta bai haña un set di musica di bosnan. Bosnan ta tocando, nos amigo Nico aki ta toca den nos hotelnan, diferente ocasionnan special, e ta duna su presentacion. Y awe nos a invita nan un biaha mas pa ta parti di e programa aki Nos Mainta. Caminda nan ta bay deleita nos durante e mainta aki cu algun musica riba Silpen. Sin mucho mas, laga nos ban scucha e prome entrega cu nan ta prepara especialmente pa nos akinan The Invaders Steel den nan di dos generacion presentando musica pa nos. Adelante Kisaki. my freedom here, my freedom here. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta continua cu mucho mas bagusta e ambiente ey cu Steel Piano. Mi ta encanta e guynan akinan, e rumannan cuando uno cu nan bay nan ta haci furor shona y manera cu nos a bisa tempran caba, nos ta gradici nan di curason pasobra nan ta haci nan best pa lanta hopi tempran mainta pa bin duna live performance aki den den nos studio. Nos ta hopi agradecido nan. Aki rato nan tin mas di e piesanan aki nan, ya disfrutando di Aruba su carnaval 70 aña. Ya caba ta den bo ta bisa e ultimo simannan tawe di carnaval. Pero hunto cu nos, nos tin Gabriel cu Janina cu awe a bini di Fundacion pa nos Comunidad ta hopi importante pasobra memey di celebracion, di fiesta, di alegria nos tin nos famianan cu ainda na Aruba e no ta un secreto shonan cu nos tin problemanan ainda Foral e parti finansiero, e parti sosial, e parti alimentashon, ku hopi famianan ainda ta dependé di Fundashon pa nos komunidat i no ta pasobra nos ta den karnaval asin ku lubidá ku tin otronan ta pasando e hopi duru. Anto nos mester por sa yuda otro. Ami ta bisa, mi wela semper a bisa kaminda un por kome, dies mas por kome. Nos por yuda otro famianan. Gaby, danki pa kompañá mi. Janina tambe, konta mi un poko mas di kon e aña habi, kiko ta e pronóstiko pa e aña aki pa Fundashon? Bon dia Xiomara, danki pa e spasio una bes mas. Si, awe atrobe nos ta den e programa, tambe atrobe a informá komunidat atrobe di tur e proyektonan ku nos tin pa binti 24. Nos a kaba di sera esun di binti 23 tambe último ku ta ta e parti di kompartí felisidat ku Aguinaldo di Bon Boluntat. Di cual nos a tin tur e donation boxnan disponibel na diferente supermercado, pero tambe e money boxesnan. Ainda nan ta ainda na e supermercadonan poni tambe. So e idea ta cu e ta bay sigui tambe pa full e temporada di aña 2024. Caminda ainda cada cliente tambe por deposita nan donacion una bes cu nan haci nan compras na e localidadnan di supermercadonan cu eigenlijk a bay ya ta conoci pa comunidad. Ki tipo di donashon e ora por hasi den e boxnan kinan? E donashonnan ta donashonnan di komestibels, dus komestibelsnan básiko. Atrobe bo por pensa riba aros, bo por pensa riba e kumindanan di bleki, bo por pensa tambe riba e pasta, produktonan ègt Higiéniko. higiéniko tambe. Bo por pensa tambe riba e parti ku produktonan ku ègt por dura un tiki mas. Dus no no bai pone un frozen product, produktonan tòg ku ta kènt ku por wanta ku bo por lag'é den e donation box tambe. Hopi bunito ku bo ta sa ki e ta keda henter aña nana. Henter aña. Na unda tur bo a bisa ku nan ta? Na e supermerkadonan kua? Na supermerkadonan nos tin bijvoorbeeld Do It Center, nos tin Leonsons ainda, nos tin Save More North, Save More San Nicolas, nos tin na Makro, S Chow, nos tin tambe na Johnson Supermarket i tambe na Superfood, sin lubida Superfood ku ainda tambe por hasi donashonnan aki. Unda nan ta poni? Djis pa nos sa, nan ta poni banda di e Kahera, nan ta pone na komienso di kada supermarkt, unda mas tantu nan bo ta wak nan? Nan ta pone eigenlijk den e buurt di e kahera mes. Esun di Simar, den Simar tambe nos tin uno, e ta pone tiki mas central, lo ke bisa na e final di e supermercado, nos tin echt na e exit. No bo ta sali, aha. Na exit door bo ta tin dos tambe poni, di cual tambe por deposita e donacion asina cu ta casi pa sali. Corecto. Hopi bunito cu bo sa haci esaki, pero cifranan tambe ta demostra nos cu nos mester yuda pasobra nos tin ta hopi famia ainda Desde e pandemia pa ora aki cu no por a lanta cabeza ainda, otronan cu si a make it, nos ta contento pa esenan, pero nos tin famianan cu ainda ta depende tur luna di bosonan. Corecto, y esey atrobe ta, nos ta wak atrobe cu e cifranan ta mester papia cu atrobe e ta keda schommel den e treshen, treshen cincuenta famia pa luna cu nos ta yudando. Y ta hopi. Y ta hopi ainda y nos ta bisa atrobe cu E ayudo ta yuda inderdaad, pero atrobe si nos haña mas donashon ku nos por yuda di kompletá e pakete. So, kon ku bai bin fundashon ta keda dependé di fondo ku e ta risibí pa yuda. E budget tambe nos mester kreativo kuné pa wak kon eigenlijk asina nos por sigui hasi e purchasing di produktonan di komestibels. Asina nos por sigui yuda y atrobe nos tur sa nos ta den temporada di carnaval, e focus di donation ta shift un poco pa carnaval pero nos tin cu no lubida cu e famia necesidadnan ta Nan tin cu come. Nan tin cu come, nan tin cu alimenta nan mes y famia y e donacion di comunidad eigenlijk nos ta spera cu nan por yuda tambe den temporada di carnaval. Mi prome cu mi bay pa Janino mi ke bay pa e parti kinano boso nan wak crecemento den e cifra? Pasobra bo a menciona plus minus 300 pero boso nan wak crecemento den esaki? Tin pending mas petishon pa yudansa? Si, ainda tin pending mas petishon. Nos a ripará kaba tin mas ta drentando i atrobe mi a bisa atrobe e grupo di meta ku nos ta wak awor aki ku ta ègt hañando, ku ta pidiendo hopi yudansa tambe ta e penshonadonan. Wow. E penshonadonan e ta keda un atrobe i e penshon no ta yega, bo ta bisa nuebe shen sinkuenta ei ta keda ainda un suma di kual nan ta struggle kuné tur luna. Atrobe nos por papia di. Por ehempel si nan tin e huur pa paga, si ta un seishent, seishent sinkuenta kaba, sin konta ainda e gastunan di utilidat ku ta bin aserka i atrobe e penshonanan e bedrag ta keda mesun kos, e no ta un bedrag ku ta kambia ku bo ta bisa ei pa e otro luna lo ta kobra mas, anto e ora ei esei ta pone ku eigenlijk nan mester di ayudo i tin ora bo bisa desèmber nan por haña un cash bonus pero esei ta un bedrag tòg mínimo. Di cual toch despues bo ta wak e ta bay di un rato y ora. Nos tur ta wak hopi di hasta un shen florin ta bay basta mas lihe di locual nos ta pensa y atrobe e sosten ta uno cu hopi bia nan no ta haya di nan mesun netwerk. Esey ta pasa tambe e grupo di clientenan aki no ta solo cu tin e famianan semper cu ta ey pa yuda. E netwerk di nan ta hopi beperkt, ta hopi limita di cual eigenlijk nan mes hopi bia tin e berguensa. No, bo pensa hende grandi tin e berguensa di punta tambe pa yudansa si cu mira un bisiña mes. Pero ora ei si fundashon ta einan ku por yuda nan sigur ku si semper nos ta hasi sa. Hopi hopi bo sa hopi duru pa skucha esaki no pasobra penshonadonan ta hende ku a traha nan a traha duru ya nan no ta kapasitá mas pa sigui traha p'esei nan ta baha ku penshon pero nan a aportá sigur na kaha mi ta bisa atrobe di gobièrnu pagando tur ku ta tin un trabou AOV, ASV tur e koni anto ta ta doló pa bo wak un hende grandi ta ta hasi e petishonnan aki nan manera bo a kaba menshoná. Pasobra bo ta puntra unda su famianan ta, unda su yunan ta. Sho nan tin tin di nan di bèrdat ta wòrdu bandoná totalmente pa nan famianan. E no ta un sekreto tampoko den nos komunidat. Ke men nan ta haya petishonnan aki pa yuda i fundashon imaginá bo ku tantu famia asina aki pa duna di kome, di yuda i ta bin mas petishon, tin ora mi ta imaginá, Gaby bo por splika esaki, Boso tin cu bisa no, boso no tin pa yuda mas. Y esey ta duele pasobra boso kier, pero tur cos ta depende di comunidad atrobe. Yes, y naturalmente e fondonan cu ta disponibel pa por sigui yuda ta yega un punto cu bo ta un tiki mas selectivo mirando cu e fondonan tambe ta duna cu bo tin cu bay ta un tiki mas streng riba esey. Y atrobe mi ta bisa contando cu e peticion cu den diferente instancia nos atrobe nos ta traha cu diferente instancia bo pensa riba sociale zaken, FCCA, Wit Gele Kruis, di mas cu ta haci e peticion di cual eigenlijk hopi bia e ta bira e ta bira duro ora e bo tin decision ok kisas e e famia aki mi no por yuda e luna aki nos ta haci e por bay pa e siguiente luna mirando e disponibilidad di fondo cu lo tin al momento. E ta duro si pasobra bo sa tur dia un hende tin cu come. Kada dia, kada siman, kada luna. I bo sa tin ora e ta fásil pa bo bira bo kara bisa ya esei no ta mi problema. Pero bo sa bida ta dal buelta tin ora no. Ku bo no sa ke por pasa ku abo e dia di mañan te esun ku mester ayuda kinan. Nos por bisa hopi kos, nos ta bon pará, mi a studia, mi tin bon trabou. Kosnan por kambia den un fregá di wowo. Dios ta wak hopi bon kiko bo ta hasi. Ora bo yuda, ami ta bisa semper bendishon ta bini mes. Sea hopi bes mi ta bisa no bira bo kara, pero trata di bisa bo sa, si ora mi bai supermerkado den e bòksenan mi por tira un par di komestibel, mi por aportá sikiera na un dos mes, bo ta yuda mi. No mester ta hopi sanshonnan, pero yuda den e kaso kinan. Janina, bo ta bezig ta studiando pa e parti trahadó sosial, bo ta stagiar awor aki, i ta netamente entre otro pa yuda Fundashon pa Nos Komunidat. Ki a pone bo bai den e richting pa bira trahadó sosial, Janina, mirando tanto problema ku tin awendia den nos komunidat? Entonces, ami ta bisa otra vez, hopi hende ta bisa, pero bo no mester bisa kone. No, nos tin problema sosial. I atrobe el a krese despues di pandemia, tur esaki nan a manda sali manera padastur na kla. Pero pa bo a kis un un studio asina aki, bo mester tin pashon pa esaki, Janina. Si. Bon dia Shomara, sigur ku si. Semper mi a wak mi mes den e richting di yuda otro persona i tambe pa por empower nan. Semper di chikito mi tabata pensa ok, ki richting mi ta bay studia i of course e ora mi a kis, ora mi a bira mas grandi mi a kis social work. Semper mi ta wak manera Shomara a splika i Gabriel a splika tin hopi problema social na Aruba i ta importante pa tackle nan esakinan. Dus kiko ta rekerí? E ta rekerí hopi empathy, hopi kon ta bisa hopi amor pa e e edukashon aki anto dor di esei ora mi a kuminsá siña mas dus di kon pa trata ku hende pero tambe kon pa yuda nos hendenan na Aruba. Manera Gabriel a splika tambe tin diferente problema soshal dus na Aruba anto p'esei mi a skohe Fundashon pa nos Komunidat tambe. pa por asistí e e personanan aki den mas nesesidat. Kiko tu bo ta hasi aktualmente na Fundashon Janina? Awor aki mi ta bezig ta yudando diferente área, dus tin e Cumpleañero Contento ku eigenlijk ta un aktividat ku anos ta bezig ta, dus Fundashon ta yuda ta en kolaborashon huntu ku Marriott. I Cumpleañero Contento ta unda ku anos ta brinda un regalo pa nos muchanan, dus nos ta Nos ta drecha e regalo, anto despues nos ta hiba esaki pa e muchanan i manera mi a splika ta muchanan den nesesidat, dus kisas mayornan no tin e e fondo òf sufisiente plaka pa por kumpra regalo. Dus esaki e ora nos hasi un regalito pa nan i hopi biaha nan ta keda hopi kontento paso nan ta mira e regalo, nan ta get excited, dus esei ta hopi importante tambe. di e fundashon. I apesar di esaki tambe nos tin algun proyektonan pending, te Aruba Do It i tambe Meal Package Event ku mi persona tambe lo yuda ku esaki. Ku esei ta idea ta pa bo keda fiho ora bo terminá bo estudio trahando ku fundashon pa nos komunidat? Te ainda mi ta bezig yuda na e temporada aki. Mi eigenlijk mi deseo ta pa bai Hulanda sigui studia. Si, pero tòg den in between mi ta ègt hopi kontento di ta yudando fundashon awor akinan. Kiko bo a ripará ora ku bo ta bezig na momentonan ku e famianan yudando nan? Ki ta lokual ku ta e feeling ku abo ta haya, Janina? Hopi biaha e ta e feeling ta manda un tristesa pasobra mi ta wak kon e situashon ta. Foral tende nan no tin sufisiente plaka pa por kumpra kuminda, pa kumpra Diferente producto mane higiena, dus esey tin biaha ta haci haci mi un tiki tristo, pero a la vez nos tey pa yuda des fundacion y tambe semper nos tin nos tin e teamwork tambe ta hopi importante pa por yuda e personanan ki sali di e situacion y mane mi ta bisa tambe e parti di guia tambe ta importante, dus pa por Por ehèmpel, yuda nan ku un solicitatiegesprek, un CV ku a nan tambe por yuda nan mes, anto despues di e pakete ku nan tambe por haya un trabou. Ya. Klaro, idea ta pa nan para riba nan pia, pero lamentablemente tin, shona, e ta realidat mas di tres shen piko di famianan ku ta depende di Fundashon pa Nos Komunidat. Entonces e no ta, e no ta un sekreto ku nos tin ku sigui yuda. E Fundashon pa Nos Komunidat no ta haya supsidio. E ta draai netamente riba donations. Anto kinan mi ta bai unda ku no solamente e parti comestibel sa papia, so kuminda ta hopi importante, pero tambe bo por hasi esaki na paña, bo por hasi esaki na koihunga, mueblesnan. So hopi bes e hende ke imagina un frigider ta daña. Un frigider chikito awendia mes ta kosta. Un stof ta daña. Bo por hasi ele tambe un kama. E kama ya no ta sirbi mas. Ken tur esaki tambe ta bon bini serka bosonan, Gabriel? Sí, sigur ku sí. Nos ta aseptá esakinan ainda. Hopi bia mi ta wak tambe hopi bia riba Facebook hende ta puntra semper. Nos tambe tin nos Facebook page libremente bo por hasi pregunta, bo por manda nos un message, nos ta kontestá i kaminda por hasi entrega di esaki tambe. Primeramente mi ta bisa alimento, so awor aki sí nos ta ripará e. pregunta di ayudo ta bai mas gericht riba kuminda, alimento, pero na banda si semper ta trobe persona mester di paña pa bisti, persona mester di muebles den kas. Pensando atrobe riba persona ku kabe haña un kas di FCC ya por ta e kas no ta mueblá, nan mester di muebles pa muebla esaki. Dus esei Fundashon por yuda una bes ku nos haña donashon di komunidat i esaki ta bèk ta bira un donashon bèk na e klientenan ku nos ta yudando òf ku mester di esaki. Sigur esaki ta algu hopi bunita. Pa apliká pa haya ayudo, ounke tin mas di treshen kaba, pero mi ta hasi pregunta kinan, pasobra kisas tin famianan ku bo sa ku hopi bèrgwensa i hopi doló nan ta hasi koki, no? No ta hendenan pasobra nan no ke traha, pasobra nan no ta, nan ta floho, no, shona. Hopi biaha nos ta kore husga sin sa kiko ta biba bo i kada dak. No hasi esei, laga pa Dios husga. Pero esnan ku ta wak na e momento aki, Gaby, e pregunta ta bini, kon pa apliká pa haya ayudo? Kendenan ta bini na aanmerking pa esaki? Tin famia ta bisa, sí, pero mi ta haya por ehèmpel un bijstand. Pero e ta yega. Nos tur sa kuantu bijstand nan ta tambe, por sierto. Ami no sa mes kon hende por draai ku bijstand. Mes ku pensionado, mi no sa mes kon nan por draai ku e plaka. Pero anyway, mi ta bai bek. Nan tambe por haya ayudo, ounke por sierto, nan ta hayando otro tipo di ayudo. Sí, sí, inderdaad den caso di e persona cu ta ricibi un pensioen of un bijstand, nan por haya ayudo pasobra bia nan ta nan ta cliente automaticamente caba di Sociale Zaken, di cual ta un di e otro samenwerkende partnersnan di nos, di cual eigenlijk asina cu nos wak a base di e financiële toetsing cu a cay afo cu bisa eigenlijk e persona aki no ta resta mucho placa di su entrada, mirando cu gastonan ta surpasa entrada, E ta kòm en aanmerking. So hopi biaha kai den e minbedrag kaba, no sa. Bijvoorbeeld bo ta wak hopi biaha una bes ku e persona tin un penshun, anto tin un, ban bisa un hür kaba di seishent i sinkuenta. Sin konta e gastunan di utilidat, bo ta wak sigur ku sigur e persona aki lo ta resta por ta un shen òf hera ménos ku shen florin, i a kaba bo sa ku e persona ta den nesesidat di ayudo tambe. Hopi biaha kiko fundashon ta hasi tambe, si akaso mes tin algun duda di e situashon, Nos ta hasi un bishita di kas. Anto hopi biaha aki tambe e stagiaresnan tambe ta loop mee ku nos. Tambe nan tambe ta wak e situashon. Hopi biaha un hende ta bisa bo algu òf nan ta skibi riba papel, pero tin ora ora bo bai e kas bo ta bai ah, bo ta komprobá ku en realidat asina e situashon ta. Anto e bishita di kas tambe ta unu ku ora ei por versterk mas e motivashon pa ku e ayudo i asina tambe nos por bini na e desishon di aprobá e petishon eigenlik i atrobe. Nos no ta diskriminá, no. Fundashon ta yuda persona di tur rasa, di tur kultura, di tur sekso tambe. E ta bai mas a base di e nesesidat ku e persona tin al momento, e persona mester. Atrobe teniendo na kuenta ku hopi famia tin mucha den konstelashon i muchanan tambe hopi biaha no mester dupe di eskohensianan robes, prioridatnan robes di e mayornan. Anto e nannan tambe e enfoke ta bai mas riba e derecho universal di mucha. Ku tin derecho tambe na alimentashon i meskos otro tambe na edukashon i otro derechonan ku eigenlik mundialmente anos tambe ta purba salvaguardiá di e forma aki. Aruba ta parti dje, no? Mi semper ta bisa, nos hopi bes ta ta nos ta hasi e double standards, nos ta bisa ban yuda e ser humano. Nos ta nos ta mará na yin tratado, no? Aruba tin bòshi bòshi i kada aña nan nan ta firma mas tratado, no? Universal, ban cumpli cu nan sho no. Sin huzga, ami ta bolbe bisa, bo no ta ken, pasobra bo no sa y bo no ta den sapato di ningun hende, ningun famia. Si bo ke yuda, hacié di curason. Y no haci esaki pa bo bisa mañan o broma ma yuda. Hopi bes, un hende mester sa cu bo yuda. Ta abo consenshi cu esun ey riba. Pero si abo awe por yuda, na tur, casi tur e supermercadonan cu Gabriel a menciona, bo ta haya e box, bo por yuda. Un kos tambe si bo tin kualke pregunta nan tin nan Facebook page nan ta hopi aktivo riba esaki abo tambe por yuda awe. Ban yuda e famianan ku ta pasando den difikultat den momentonan aki paso e ta hopi importante mi ta bolbe menshona no biba ku kara bo sa dilanti so bo no ta wak na banda tin hopi kos ta pasa kisas asta bo propio bisiña òf bo sangernan bo famianan ta pasando den duru e no ta un sekreto shonnan ku nos tur ta kai den bida. Tin hende por lanta bek hopi lihé i tin hende mester ayudo. Ban yuda nan sin husga. Masha danki Gabriel, masha danki Janina. Danki. Hopi agradecido na bosonan. Sigui ke bunita trabou ku bos ta hasi di fundashon i pètje af na kada un di esnan ku ta parti, esnan ku ta yuda boso, ku ta duna sin ku nan boso a fundashon ta yega serka nan mes. Mi sa ku tin hopi hende ta keda hasi donation tur luna òf na komestibel òf na otro produktonan. Pecha afo bosonan, pasobra bosonan ta haya bendishon ku mi ta papia di dje. Pa ora ki Jonah nos ta prepará, pasobra nos ta bai pa nos kolega Isaí. ku ta den nos reinanan. Ban ser rekonosí ku e reina den Aruba su 70 aña di selebrashon. Den edicion di awe nos ta conbersa cu Tatiana Tromp, kende recientemente a worde corona como Señora Carnaval 2024. Tatiana, con ta bay? Con ta bay? Esey ami ta bon, si. Con ta bayendo te cu na momentonan aki despues di a worde corona como Señora Carnaval? Te awor akinan e ta un momento di goso y hopi druk. Mi ta gosando hopi pasobra mi ta hayando hopi invitacion y Trabou ta bai un tiki difícil, pasobra mi tin hopi compromiso, pero mi ta gozando, sí, sí, sí. Tal bes hopi hende na cas no sa, pero Tatiana prome cu a wòrdu coroná tambe como Señora Carnaval na e 1988 a representá Canal 90 durante e eleccion di Reina Juvenil. Akinan Tatiana a competí cu 18 candidata. Kico bo por conta nos di bo eleccion na aña 88? Mi ta kòrd'é kla kla. Mi ta kòrda mi a bai partisipá pa Kanal 90, m'a gana e elekshon, dus e ora mi tabata reina infantil di Kanal 90, anto e tabata hopi leuk pa mi por a bai partisipá ku asina hopi amiguitas. E tempu ei nos tur a bira amiga, anto e tabata leuk e trainingnan mi ta kòrda den e stadion di RCA. Anto nos a Echt siña hopi kos, hopi kandidata, mi mester a kòrda hopi kos, pero mi ta tin ocho aña. Loke a ta un highlight hopi importante pa rekordá tambe durante bo kompetensia di Reina Infantil, bo a partisipá ku hopi personanan tambe ku awendia tambe ta hendenan klave den komunidat, meskos ku bo, entre nan Joseanne van der Biest ku ta un lokutora, tambe Emilia Lopez Henriquez kende ta un PR Pa varios restaurant aki na Aruba, Zizi Lee, kende tambe ta ta first runner up di Miss World, Janice Scheper, kende ta un abogado, Zaida Iveron, ku ta un maestra di skol, El a gana. El a sali reina infantil, si, Irina Cruz, kende ta un sociale medewerkster na EPI, i tambe abo mes ku ta un maestra di skol. Pues ku eseinan ta poko di e personanan ku nos a wak kende ku apesar ku a partisipá den e elekshonnan di reina a keda aktivo i ta kontribuí tambe na pais Aruba. Si, si. Konta nos un poko kiko bo ta kòrda di bo di bo kòstüm e temporada ei. Mi ta kòrda mi tabata tin un kòstüm hopi simpel. Mi ke sa e tabata un kòstüm koló bèrdè, segun mi tabata representá manera un mata, manera algo manera un flor ku mata. E tempu ei no tabata na moda ainda pa bin kòstümnan grandi. Mi shimis si mi ta kòrda tabata ègt un shimis di tres koló ku yen di falchi, falchi, falchi Kinan, abou, masha bunita me, color baby blue segun mi, baby ros, anto segun mi cu blanco. Kico segun bo opinion, despues di a worde eligi den momento einan como cuarta finalista di Reina Infantil, con bo a disfruta e temporada einan? Esey si, mi ta corda mi mama cu mi tata, cu ora bo, mi tata mucho di ocho aña, nan a hiba mi tur e carnavalnan. Tur caminda, toto caminda mi ta drenta cu mi sjerp, cu mi corona, anto mi ta topa mi amiguitanan, anto ma echt vooral e paradanan, ma bay jump tur e paradanan. Hasta e paradanan tempo ey tabatin parada na Santa Cruz, parada na Savaneta, tur caminda ma bay, ma pasa hopi dushi, hopi dushi. Konta nos un poko di diferensia ku bo a tuma nota, mi ta mi ta komprondé e temporada ei bo ta ta ègt un mucha i awor kinan komo adulto. Kon bo ta wak e dos diferensianan di e elekshonnan aki? E diferensia ta, eigenlijk e diferensia ta ku mi mes a hasi hopi kos. Mi ta un hende grandi, mi mes a hasi hopi kos riba mi mes, anke mi por bisa si ku mi mama a bolbe yuda mi. Esei ta importante, toh? Esei mi a haña leuk, pasobra awor mi tin 44 aña, e tempu ei mi tin ocho, anto ken ta banda di mi, ken ta hiba mi, ken ta konseha mi, ken ta wak mi kabei, ken ta wak mi bisti? Mi mama. Danki Dios mi mama ta ku nos i e t'ei. El a mak mei esaki i e ta mi number one fan. Esei ta tremendo pasá semper tambe ku bo tin famianan tambe ku ta support bo den elekshonnan tantu infantil, hubenil i grandi i tambe pa señora karnaval. Konta nos kiko ta e planesnan awor akinan ku ta siguiendo pa e ultimo temporadanan di karnaval. Oh yes. E planes, eigenlijk e plan di mas grandi ta pa mi kaba di finalisá mi sekshon ku mi tin den Royal Carnival Group. Mi tin un sekshon ku mi karosa, ku mi floor membersnan i mi dancersnan, anto nos ta bai gosa karnaval. Mi ta bai tin e sekshon di e Perla di Caribe, Aruba. Paso den Royal Carnival Group nan tin e tema como The Caribbean, e Caribe, anto ami ta bin cu e elemento di e perla y Aruba. Aruba, ok. Sí, esey, esey mi ta echt bezig cune, e ta, e ta echt rekeri hopi tempo y hopi planning, pero nos ta trahando riba dje all out, tur mi coleganan di EPB Oranjestad y mi famia y tur hende conoci a bisa mi nan ta bay yuda, dus nan ta yudando, nos a cuminsa, mi ta na cosedó atrobe cu mi hendenan y asina eynan nos ta trahando riba dje pa dia 13 februari y dia djesun, djes y djesun nos ta riba caminda. Riba caminda. Pero e coronacion di bo persona pa eleccion di Señora Carnaval a tuma lugar aña pasa, toch? A tuma lugar aña pasa na e pa Carnaval 69 den nos fiesta final na trabou. Na EPB Oranjestad nos tabata tin un fiesta pa docentenan di Carnaval, anto era e nama worde corona pa Minister Endy Croes, Minister di Enseñansa. Tremendo. Sí. Danki na mi coleganan pasobra ami no ta di participa, pero nan a keda insisti, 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 anto m'a pensele, anto e coronacion a tuma luga, anto e ora mi di ok, mi tin un aña pa prepara. Normalmente APB ta conoci pa den pasado cu ta ta manda candidatonan pa eleccionnan loke ta reinanan grandi di carnaval. Pues abo ta un di e promenan cu a participa awor aki representando bo scol APB. Sí, corecto. Y e parti mas bunita, mi ta kere esey ta un ehempel tambe cu na e momento cu bo worde corona, bo sucesora tambe ta un maestra di scol. Sí, sí, Juffrouw Shera di APE. Corecto, sí. Corecto, corecto, sí, sí. Tatiana, conta nos un poco di bo trahe di gala cu bo a representa e anochi ey na Aruba Entertainment Center durante eleccion di Señora Carnaval. Manera bo ta wak Isaí, mi tene bisti awe, anto e ta un diseño ku mi kasá, mi pareha a diseñá pa mi. Mi tabata tin ègt un diseño den mi mente, anto mi di no, mi ke bai ku algu ful será, manga largu, elegante, ku pluma. Anto e ora einan mi kasá a diseñ'é pa mi, mi a aserká e kosturera señora Lucia Flanegin, anto ku señora Emilyn Maduro, anto nan a kosé i dòrn'é pa mi, ku tur e stenchinan aki. Nos ta mira tambe ku e tin un kombinashon di varios kolor. E tin un signifikashon e trahe aki? Sí. Mi tabata kier a bai ku un kolor yamativo i un kolor un tiki no usual. Anto m'a kis p'e oranje. Dikon e oranje? Pasobra e oranje ta manera e kayente di e solo di karnaval. Anto tin biaha bo no ta wak e hopi den e reinanan. Dus ora mi di no, mi kier e oranje, pero mi no kier Tabata kier e oraño so. E ora m'a combinere cu e colornan gel y cora, cu ta e colornan llamativo di carnaval. Un tiki blauw tambe den dje, anto tambe es patras e blauw. Eigenlijk e tin su pida saya tambe riba djele, cu e ankernan, anto e tin su shoulder piece di e lama y e solo di Aruba. Anto eigenlijk e bedoeling tabata ta pa. Mi us'ele den pida di mi show, dus kita e shoulder piece, kita e saya, anto keda kuné. Pero mi a kis pa esaki, e elegancia di e señora, semper pa mi, ami gusta bisti elegante asina será, manga largo, pluma, stenchi i pa enfatisa nos carnaval 70. Wel, Tatiana, mi kier a gradisi bo masha hopi mes tambe pa tabata hunto ku nos awe, asina pa hasi e entrevista aki, naturalmente pa tur e fiel televidentenan tambe di Telaruba por a biba e momentonan bunita di bo partisipashon, en espesial na tur persona ku kier sa un poko tambe di Tatiana, mirando Tatiana durante e elekshonnan di Reina Infantil di Aruba su Karnaval i awendia koroná komo Señora Karnaval di Aruba. Bo ultimo palabranan komo nos susesor, nos Reina di Aruba. Mi ta hopi kontento ku e E reakshon di un i tur ku mi a topa te awor akinan riba kaya durante karnaval, den Dion Center, den supermarket, tur hende ta felisitá mi i ta komentarionan bunita i positivo tur mi ta so mi ta tendiendo ful e siman kinan. Dus nan a bisa mi hopi bon trabou i nan ta kontento ku mi a gana. Ami tambe, ainda mi no por kere, pero si mi ta agradesí un i tur ku a hasié posibel pa mi, pasobra mi so no por a hasié nunka. Tremendo. No. Tatiana, masha masha danki. Esei ta tur pa e edishon aki. Mi nòmber ta Isael Abadie. Te un otro oportunidat. Y nos ta back pa asina que nos a continua cu nos segmentonan y un di e artenan ta siña toca steel pan. Nos sigui purbe way back. Pero awor ke nan bisa mi van, awor ke ta e next les ku bo ta bai e di dos les, kon fásil e ta pa bo siña dominá un instrumento manera e steel pan. Hunto ku mi mi tin e maestro Lee i banda di mi mi tin Nico ku ta esun ku ta bai yena e ashuna. Kon fásil ta pa un un studiante, un hende ku nunka a toka siña toka steel pan? Wel Ivan, si nan si nan sa un tiki di notanan, bo ta ripara di biaha tur kostei. Manera ku bo di, si nan sa un tiki di nota, pero ami no sa nada di nota. Pero ami tin un sistema pa ora bo no tin nada di nota, tòg bo por toka. E úniko kos bo mester tin ta un tiki ritmo. En mi ta kere Ivan, m'a wak Ivan un par di biaha, no, Ivan got enough ritmo. So, E ora ei bo ta djis take it from the from the from the rhythmic part and si bo por corda unda bo pa pone bo mannan pa toca that's it because bo ta djis si bo just even if you just do one two three four bo ta bin one two etcetera. Si pasobra ya bo sa masina tara tara para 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 para. Up yeah na e e e Se bira corda di bia pasa. So I don't you need you don't need me no more Ivan you don't need me you can come bin parada cu nos. You can go in parada. Go in parada, Sí, okay. sí, sí. Yeah, well, we could, we could just take, if you, even if you do that, then Nico can back you up. And then what we can do is just, I can bring in the steel, we have the hub. We thief it off a Giovanni car. So he ain't got no wheel. So when we, when he want to go, not the bike is, you know? Pero with the wood of with the iron? Oh, you want the, you want it, eh, eh, you want it I want it loud. sound that loud. Eh, eh, and I bring the soft thing to be netjes. That's plastic. Hopi bon. Ke men asina fácil ta pa bo Asina tin. fácil e ta. En esei ta e básiko. En si bo ta tuma e básiko ei, e ora ei tur. Ora, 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 ora un e promé lès ku bo ta duna, kiko ta e e instrukshon ku bo ta duna e alumnonan? Kiko mi ta hasi ku nan pa nan. Kuminsá feel. Sí, mi ta bisa nan wak e e pan. E tin un arte tambe kon bo ta tene. Aha, mi ta bisa nan, oké, bo mester tene e e e palo, don't choke it. Okay. Bo ta, pasobra ora bo ta choke e sonido ta bira asina. Okay. Bo ke pa e, bo ke, bo ke, you want the pan to sing. You see? Okay. So, so then when you doing that, then you just take it, and then despues mi ta bisa nan, oye, be mi fa sol la. Ah. So they get a lot of less. They have a lot of things to be good with. Ben cada un di e Ja, tur e notanan Esaki ta paden. un nota. Ja, ta octaaf. Ok. Ta mesun kos. And then you take it from me. So then you learn, so you learn your pan. And then when they do that, if they don't do that yet and they want to jam, pasobra nos tin alumnonan tambe di edad grandi, nan no ta lesa e notanan chikito, so I will tell them, okay, just, nos ta djis wante den akkoord en then I tell them, okay, play the C and the E, and then asina toch nos por, nan ta haña e sentido en e feeling di biaha. Hopi bon. Ke men e ora ei praktikamente den den dos les, den tres les un un Ku mi, alumno. ami den e mesun promé les. Den e promé les bo ta. Yes, yes, yes. Esei ta nos logro semper pa nan ora nan bai nan haña un pida di bola di kon e ta e sol di e pan. Yes, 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 yes. And then after that si nan ke bin bek e ora ei nan por bin skol di arte of nos yama nos Aruba Panama Foundation and then like that we get them in. So. Ok. Bon, nos ta bai riba e promé parti aki ku mi ta bai siña un tiki di toka. Ok. Alright. Well, what I'm gonna do with you, what I'm gonna try to do with you now is um, I'm gonna, I'm gonna leave you play um, Bach. Bo ta konosé Bach? No. No? Mozart? Ah, Mozart, okay. sí, Mozart, Well, Bach, you could, okay. you could play a piece of Mozart, but toca Mozart? No? Sí, Ivan por toca Mozart, mas escucha bo la. Wait, Nico could play Mozart. Play a piece of Mozart there. What is? Yeah, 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 what was again? What? Da da di di. Then. Anto ke bo ke pa mi toca awor? Aba? Aba ta djis keda einan. Dale un des. Kinan so? Si. Yeah. Djis keda? Dale un des. Esaki nan. You see? That's All the right. beginning. That was a little classic. Okay. Okay. And now we want to wake up a little bit, so it's still early. So now we can do the, the sequence to move up. So then you go one, two, three. But just but that counter, those counter up. One, two, one, two, one, two, up. But that home, bisinya. Home, otro bisinya. Ok, dus aki na. Ah. C, C na ah, I. Aki na. Aha. C. Go back. Yeah. Yeah, up. Back home. Yeah. Keep going. Okay. Okay. Bon, hey, yeah. okay, it sounds algo. Yeah, yeah, it sounds algo, but now it's going to even get better. Back him up. One, two, three, and. One, two, three, and. Ivan, Kelly, Ivan, Kelly, Ivan, Kelly. No Da, da, da. Ivan, Kelly, Ivan need potassium too. Yeah. Ivan, potassium. Ivan, Potassium. potassium. Yeah. Hey, great, great, great. So now what we're doing is we're just trying to give you a feel, and then you don't have get the bass, you don't get the heavy backup. So now I can, if you keep playing, I can just back you up and from there, and then it can sound even better. It's even better. Okay, Yeah, yeah, yeah. nos bay. And if you don't know what to play, just play. You just stay there. Here, up here. Yeah, or here inside you go. It's higher. See? Yeah, yeah. And you move into, but I need worry could less. Nee, but guy yeah, move. yeah, yeah. Okay. Even good, even Hope good. great, hope great. Okay, let me see. Let Very me go. nice. Okay. Yeah. Gonna back me up? Yeah. No, televidente, asina nos ta siña tiki. Ta asina easy, asina fun pa bo por siña hasi y toca un instrumento. Bo ta kere nan ta cla y mas cu willing pa asina ki yuda bo toca un instrumento, manera steel pan, y sigur sigur bo por contact Nico y Lee y nan nan ta bay duna. Okay, guys. All right. Let's do Nico. it. 1, 2, 3, and... Say A. Say. Say A. Mariba. Yeah. Say A. You see? Yeah. Yeah. Yeah, go ahead. You see, yeah? Arriba. Yeah. Para. Televidente, ta hopi facil. Djis tuma contacto cu Nico y Lee. Sigur, sigur, nan t'ey pa yuda bo. Hey, great guys, ta asina fun, pero djis custuma cune pa asina cu nos por hasi esaki. Bo ta keda cordialmente invita. Como cu nan, nan ta duna les na School di Arte na San Nicolas y bo tambe por join y siña toca e bunita instrumento aki. Nos ta bay den un pausa y nos ta back. Nos tin mucho mas pa conta bo. Appel, appel, appel cora. Esta dushi mes bo ta. Oké, 3, 2, 1, clear. Bo voz ta conta pa nos. Like nos, follow nos y comenta riba nos pagina di social media. Asina bo ta parti di un comunidad vibrante. Awe no ta trata aki di unicamente un stacion di television. Nos ta parti di comunidad. Wak nos y conecta cu nos riba social media y asina lo por ta parti di un conversacion cu lo haci un diferencia. Nos tin un compromiso pa trece noticia confiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban experiencia hunto e pulso di e nacion cu storianan cu lo touch bo curason. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa acompaña nos e mainta. Nos ta cu Wetele Kruis. Monique ta back y e ta hopi importante pa nos revisa, entre otro, locual cu ta e cifranan. Monique, feliz mainta. Mainta televidentenan. Sí, sigur ta importante pa nos bisa con nos a cera aña binti binti tres. Cu nos por bisa nos a haña un verhoging, cu nos bisa nos a cera aña binti 22 ku 32, anto nos a sera 20, 23 ku 40, dus nos a subi ku shete. Wow. Anto ainda nos tin ku bai traha, dus nos jaarverslag por eigenlijk wak na unda ta sinta ku nos a subi ku shete. Dus ei nos ta bin bek ariba djeli. Pero kon bin esaki por a tuma lugar? Pasobra mes tur hende lo bisa, pero dikon e koki ta subi? Paso Monique, e realidat ta ku boso nan a bin ta hasi un tremendo trabou. Monique nan a, mi ta bisa bo, aña den aña afó nan ta bai skol, nan karuselnan, E workshopnan, tur informashonnan ta duna kon por ta ku e sifranan di embaraso huvenil a oumentá, Monique. Sí, esei nos tin ku bai wak ainda, si e ta lig na e karnaval periode ku tabata tin aña pasá ku nos a kuminsá bèk ku karnaval. Esei mi no por duna eksaktamente si ta esei ta e motibu, pero sí mi por bisa sí ku lokual nos a señalá basta sí ta basta hóben ku ta kuminsá ku e akto seksual i nan no ta usa antikonseptivo. Anto einan nos a ripará ku tabata tin un, laga nos bisa, un subimentu den den sifras i esei mi ta mi mi ta kere lo por ta e motibu, pero mi no tin klaridat ainda pasobra nos ta bezig ainda ku e e e registratie. Dus ku nos tin ku bai wèrka uitvoer ainda. Kiko nos por hasi awor e periodo ku nan ku ta den kaba di karnaval? Sí, Pa nos sí. no haya cifranan bole aumenta, Monique. Sí, mi por bisa cu nos a habri aña toch cu un aantal tieners cu a haña yu, pero sí durante carnaval nos kier echt focus ariba e parti mayornan cu si bo tin un hoben di diestres, diescuatro aña, diesdos zelfs cu ta bay carnaval please papia hopi cu bo yu, wak cu ken bo yu ta bay, no lag'e bay su so pero bay Kunele disfruta e karnaval ku bo yu i no lag'e disfruta ku otro hende. Pasobra e nannan nos a señalá basta durante di, òf laga nos ponele, e promé paradanan ku ami a kana ku Janine, Bureau Slachtofferhulp, ku bo por a wak tòg muchanan di diestres, dieskuater aña ku ya kaba kumi òf ta usando alkohòl, e parti di droga i eenmaal ku nan ta bou di influensia, esei por hunga un ròl pa e akto seksual. Pasobra hopi biaha bo ta haña nan ku ta sali ku ami nan ta asina burachi ku einamnan un akto seksual iresponsabel ta tuma Ki lugar. tipo di droga nos ta papiando dje? Pasobra esei tambe m'a komprendé di Rode Kruis, no? Ku ora ku nan ta haña muchanan way out, no ta alkohòl so, nan tin otro supstansia. I esaki ta e kos unda a shòk mi, ku Rode Kruis ta duna di konosé ku ora nan ta hala atenshon di mayor, mayor ta zundra nan, bisa nan mi yu no ta droga, pero den nan sanger tin tipo di droga. Sí, Ke men mi no ta komprendé ki ta pasando, Marika. Korektamente, p'esei tambe hopi biaha e muchanan ki ta manipulá. Dus manipulá den sentido por ta nan ta bin ku yen verhalen na mayornan i mayornan ta kere nan. Pero bo tin ku wak e realidat, wak ku kiko bo yu ta anda. Bo por rekonosé bo yu ora e ta bou di influensia. I manera bo ta e ta duna e señalnan, bo tin ku mak wèrk van. Hib'é tèst, bo por hib'é tèst na CAA pa wak si e tin droga den su sistema. Oke, momento di di durante di periodo di karnaval bo no por kohe hib'é bai hasi tèst, pero bo por rekonosé Na bo yu si e ta bezig ku un supstansia. Pero ki tipo di supstansia bosonan ta konstatá of a yega di haya den e muchanan aki na sistema? Ya, nos por papia mas di marihuana i kokaina. I ya, nan ta usa tambe e e. E pildernan, ecstasy, molly, tur e partinan ku bo ta haña ku nan ta usa diferente òf nan ta usa pareu. Dus e ora ya ku Xiomara por imaginá ku kiko tur esaki por signifiká pa nan selebro, pero tambe pa nan komportashon. Dus p'esei tambe ku nos ta pidi mayornan pa por fabor boso lèt òp, wak, papia ku bo yu, ya, mustra nan ariba e konsekuensianan, ariba e peligernan ku esaki por trese, pasobra eenmaal ku nan ta bou di influensia di alkohòl òf droga òf un kombinashon di di tur dos huntu bo ta haña ku e akto seksual aki ta tuma lugar. Anto bo sa kiko ta e kos tambe ku nos ta señalá? Ta e parti ku nan no ta tene relashon ku un partner, ku diferente partner. I awor aki namnan ku mi a komprondé i mi ta wak tambe bou di e muchanan ku ta den ku hopi di òf gran parti ainda nos ta bezig esaki di e muchanan tin un malesa transmití seksualmente. Esei mi kier a puntra pasobra ainda mi bai na e parti kinan ku si bo ta way out bo no sa ken tur bo a drumi kuné, kiko ta about e malesa na e ora? Ya, korekto. I nos nos tin entendí tambe ku tin un uitbraak di herpes, dus zekerment ku eenmaal ku bo haña herpes esaki ta keda pa bida largu. Dus p'esei trobe mi ta bolbe hasi énfasis riba mayornan, papia ku bo yu òf hóbennan Tene kuenta ariba e parti di e aktonan òf di bo komportashon iresponsabel kiko e tin konsekuensia. So eenmaal ku bo sali na estado òf ku bo a loop òp un malesa, esaki ta keda pa bida lat, depende ki tipo di malesa bo haña. Dus p'esei ta importante ku nos ta hasi tambe durante di e periodo di karnaval, nos ta duna charla na skol i den mi charla mi a kambia un tiki Ku mi ta hasi énfasis komo verpleegkundige bo por papia ariba e malesanan transmití seksualmente, pero tambe kon bo por rekonosé nan. Pero trobe mi ta bisa, si bo ta bou di influensia di alkohòl òf droga, bo no ta haña holó si e malesa ta aanwezig òf bo no ta mira si un blar ta aanwezig. Dus p'esei ta importante pa bo ta keda na bo tinu, pa bo sa kiko bo ta hasi i tambe siña bisa nò. I e parti di durante di e. E charlanan mi ta hasi énfasis tambe, eenmaal ku bo ta sali na estado i bo ta bira un mama hóben, kon un dia di un mama hóben ta. Den e, mi tin un video, den e video ei ta mustra kon e komienso, na momento ku bo ta hasi e òf e akto seksual, bo a sali na estado i kon E bida ta eenmaal ku bo tin bo yu. Ku no ta asina ei ku bo ta bisa, ok, mi ta bai un karnaval òf mi ta bai sali. So bo tin bo yu ku ta bo responsabilidat. Awor si bo ta menor di edat, e ora e mayornan ta esun ku tin ku karga e responsabilidat. Ay Dios tata, ban resa oshonnan pa mayornan, por fabor ta responsabel pa bo yu, pasobra e ta keda bo yu, doesn't matter ku el a faya, Ta su fout berdad pero bo ta keda su mayor pero ban zorg pa e no faya ban ban traha e parti preventivo ey mi ke yega shano. Monique mi ke gradeci bo pa awe bin un rato atrobe Monique ta bay ta henter aña cu mi pasobra nos tin cu yuda nos famianan lanta muchanan responsabel den nos comunidad esey ta e palabra responsabel responsabel pa bo actonan disfruta sanamente di hopi actividad Pero tur cos den su limit. Danki Monique pa compaña nos. Di akinan tambe ke deseando bosonan un feliz dia verder, un bon weekend alvast. Pero naturalmente mi ta bay pasa pa Ivan pasobra nos tin cu cera cu musica. Musica ta bida, ta ambiente. Tur cos bon, danki pa e bunita dia di awe y nos ta cera cu The Invaders. Adelante.